Pejumpa nola kita partua nami, kaka anggi, bak pamili nami, i dike pe kita merbekkas. Berngin en, balik nola kita pejumpa, imo nalako mengerimang-rimangi marang pe nalako belajar kata ni Debata en. Jadi, lias ate sidokken mi Tuhanta Jesus Kristus, kerna boi deng kita partua nami pejumpa berngin en, imo ibagasen merkinijuah dekket kuharap merlolo ni ate. Terus tong ma sidokken lias ate mbue tong mi Tuhanta ndai, kerna lot deng kesempaten ibere banta gennep, imo nalako memegeken katana si mbadia en. Jadi berngin en partua nami, kaka anggi, lot ibere Tuhan, tetap kita boi pejumpa melalui streaming marang pe live Facebook Kemurahenna i Medan en nai. En sarana ibere Tuhan, ijinken Tuhan, boi melalui en kita pejumpa, imo nai nalako belajar marang pe mengerimang-rimangi kata ni Debata en. Jadi partua nami, lias ate idokken kami taba pamili nami, tah i dike pe kita merbekkas gennep, si enggo boi marang pe si enggo ibereken waktu ndene, rebak-rebakken kita i lebe-lebe Debata, imo nalako memegeken marang pe belajar kata ni Tuhan en. Jadi, semadeng kita belajar, mersodip kita perjolo. Ipoji, isembah kami ngo ko Debata Bapa nami si ni sorga, imo Tuhan Jesus si enggo mengkekelengi kami. Kerna bagi mo kellengna dekket maseh atemu mendahi kami, jelma si perdosa en. Makana Tuhan, roh ko i sorga nai, menjelma ko gabe manusia, dekket ipetandaken ko dirimu. Imo ibuat ko kelengangen-kelengangen, asa itandai kami ko Tuhan, bahwa ko mo Allah i. Imo Allah menjelma menjadi manusia. Berngin en pe Tuhan, mengido ngo kami tong dempak kono. Naing ngo kate nami tetap belajar perkataanmu en. Mengido kami dekket ukur cerrep. Ajari mo kami, Tuhan. Kesahmu si mbadia mo nalako mengajari kami. Asa antusi kami nan kade naing renungenken nami en. Tuhan Jesus, mula oda ibukaken ko pusuh peraten nami gennep, oda ngo iantusi kami katamu en. Oleh sebab i Tuhan, mengido kami bamu, ajari mo kami. Ko mo menjadi guru nami nalako mengajari kami, asa boi iantusi kami katamu en, dekket boi ipercayai kami, dekket boi ilakuken kami. Bagi ma Tuhan Yesus, tah i dike pe pamili nami, partua nami gennep merbekkas si enggo rebakken kami kundul i lebe-lebemu, na naing mengerimang-rimangi katamu si mbadia en. Tuhan, tong ngo kami mengido bamu, asa ko mo tong petararken katamu si mbadia en i bas ukur nami gennep. En mo pengidon nami dempak ko Tuhan Jesus, i bagas gelarmu kami mersodip. Amin. Partua nami, kaka anggi, bak pamili nami i dike pe merbekkas. Berngin en, sibuat ngo ndai, ibuat kami ngo ndai kata ni Debata, si naing mahan rimang-rimangenta, imo ndai i Johanes 1 ayat 8 soh mi 14. Johanes 1 ayat 18 soh mi 14. Tah lot partua nami Alkitabta i sapo, boi sibuka. Imo i Johanes 1 nai, ayat 8 soh mi 14. Kubacaken mo lebbe baru nan belajar kita. Bagen mo nina, oda ngo ia deng menendang i. Oda ngo ia deng penendang i. Ai roh pe ia pellin lako memagahken terenget penendang idi ngo. Ayat 9. Penendang i enggo cuhaya situhunna, cuhaya si roh mi dunia en, lako menerangi karina jelma. Enggo i dunia en Kata idi, tukasi pe merkite Kata idi ngo itempa Debata dunia en, tapi oda itandai dunia en ia. Roh ngo ia mi negerina sendiri, tapi oda ijalo bangsana ia. Tapi lot ma ngo barang piga-piga kalak menjalosa, janah percaya bana. Bai kalak idi mo ibereken kuasa asa gabe dukak-dukak Debata. Ayat 13. Sinitubuhken oda bai jelma nai, kerna nggelluh rimbaru idi bai Debata nai ngo rohna. Ayat 14. Enggo gabe jelma Kata idi, janah merian i tengah-tengahta. Enggo siidah kesangapenna, imo kesangapen ijalona bage Anak sada-sada i Debata. Ai merkite ia ngo ipetarar Debata dirina dekket kelleng atena banta. Ya. En mo kata ni Debata, si boi mahan rimang-rimangenta berngin en partua nami. Ya. Keppeken en idokken isen. Ya. Tuhan Jesus, ya. Allah roh mi dunia en, marang pe mi portibi en, lot menjalo, lot ma oda menjalo. Lot menjaloken ia, lot ma menolak ia. Ya. Tapi siidah nan isen, kade upah si menjaloken ia? Ya. Kade upah si menerima? Dekket kade ma upah si menolak? Boi nan siidah isen, ya. Ayat 8, ayat 8 simulai, oda ngo ia deng penendang i. Ai roh pe ia pellin lako memagahken terenget penendang idi ngo. En maksudna si Johanes, si Johanes Peridiken. Jadi si Johanes en idokken oda ngo ia penendang i. Iya. Ai roh pe ia pellin lako memagahken terenget penendang idi ngo. Si Johanes en, ya, kerejona marang pe roh ia lako magahken penendang idi ngo. Ya. Molo bahasa Indonesia idokken, ia bukan terang itu, tetapi ia harus memberi kesaksian tentang terang itu. Ya. Si Johanes oda ngo ia penendang i, tapi ia harus membere kesaksian tentang terang, tentang penendang i. Ayat 9, penendang i ngo cuhaya situhunna, cuhaya si roh mi dunia en, lako menerangi karina jelma. Ya. Penendang i enggo roh mi dunia en, mi portibi en, lako merkade? Ya. Lako menerangi karina jelma. Menerangi karina jelma, iterangi karina jelma i bas dike nai? Ya. Siidah nan mi terruh. Enggo i dunia en Kata idi, tukasi pe merkite Kata idi ngo itempa Debata dunia en, tapi oda itandai dunia en ia. Ya. Isen en mo naing iterangi kita. Maksudna, naing iterangi penendang ndai enggo roh. Iya. Jadi, lako merkade, lako menendangi karina jelma. Ya. Iterangi dike nai. Ya. Penanda-tanda i bai Tuhan Jesus ndai. En mo naing iterangi enggo ia i dunia en, tapi jelma ndai oda itandai ia. Oda itandai jelma ndai bahwa Jesus en mo Allah i. Ya. En mo naing iterangi. Kade nola nina? Enggo i dunia en kata idi. Ya, molo i babo siidah, idokken kata i rebbak dekket Debata. Molo i bahasa Indonesia, idokken ia pada mulanya bersama-sama dengan Allah. Iya. Kata i rebbak dekket Debata. Iya. Terus, merkite kata i ngo itempa Debata dunia en. Merkite kata i ngo tempa Debata dunia en. Iya. Terus, tapi oda itandai dunia en ia. Oda itandai dunia en ia, ise maksudna dunia en? Kita jelma. Enggo roh ia mi dunia en, tapi oda itandai jelma i ia. Roh ngo ia mi negerina sendiri, tapi oda ijalo bangsana ia. Iya. Ayat 12, kubacaken bahasa Indonesiana situ. 11 sampai 12. Ia datang kepada milik kepunyaannya, tetapi orang-orang kepunyaannya itu tidak menerimanya. Roh ia mi portibi en, padahal ia ngo menciptaken karina portibi en. Segala karina i portibi en, baik jelma, baik karina sini portibi en. Tapi oda ijalo ia. En boi sirimang-rimangi kuakap partua nami. Oda kepe jaman waktu i kepe bagi, bagendari pe, ya. Oda ijalo jelma i ia. Oda ijalo jelma i ia. Padahal ia menciptaken, ia menghanaken karina en. Tapi roh ia mi dunia en, oda ijalo jelma i ia. Ya. Jadi, ulang kita heran, ya. Bagendari pe, oda ngo ijalo jelma i ia. Allah telah menjelma menjadi manusia, itulah Yesus. Tapi oda ijalo jelma i ia. Nda percaya jelma i bahwa ia mo Allah ndai enggo menjelma gabe manusia. Makana kuidah nggati idokken jelma i, masa Tuhanna jelma nina. Masa jelma menembah jelma nina. Imo jeenna. Iejek. Masa Tuhan jelma? En ayatna. Kubacaken le nola ayat 12. Tetapi lot ma ngo barang piga-piga kalak menjalosa, ia. Lot ma ngo menjalosa, lot ma ngo menerima ia, lot ma ngo percaya bana, bahwa Allah menjelma menjadi manusia, imo Tuhan Jesus ndai. En mo terang ndai, si menerangi ukur nggelap ndai, si oda percaya bahwa Yesus en mo Allah i. En mo si naing terangenna roh mi portibi en. Tapi isen idokken ayat 12 en, lot ma ngo barang piga-piga kalak menjalosa, janah percaya bana. Lot ma ngo percaya bana, lot ma ngo menjalosa. Iya. Salah satuna aku sendiri. Aku percaya bana. Aku menjalosa. Aku percaya Allah sini sorga ndai enggo menjelma menjadi manusia. Terus kepeken si menjalo ia, si percaya bana, lot upahna. Kade upahna isidah sen partua nami? Tapi lot ma ngo barang piga-piga kalak menjalosa janah percaya bana. Bai kalak idi mo ibereken kuasa gabe dukak-dukak Debata. Ya. Kepeken si menjalosa, si percaya bana, be ise, be Tuhan Jesus en ndai Allah, enggo menjelma gabe manusia, ya. Lot upahna. Kade upahna nina? Gabe ibere kuasa, gabe dukak-dukak Debata. En upahna. Mula ayat 12, kubacaken situk, si menjalosa ndai, si menerima ia ndai, si percaya bahwa Yesus en Allah, ya. Idokken isen, tetapi semua orang yang menerimanya diberinya kuasa supaya menjadi anak-anak Allah, yaitu mereka yang percaya dalam namanya. Ya. Menjadi anak-anak Allah, menjadi dukak-dukak Debata. Isen partua nami, boi sirimangi, en mo upahna. Sibettoh, molo enggo menjadi dukak, pasti ahli waris orang tuana bana. Ya. Berarti mula enggo aku gabe dukak-dukak Debata, kerna enggo aku ndai menjaloken ia, percaya bana bahwa ia mo Allah i menjelma gabe manusia ndai, ya. En mo upahku kepe, upah si menjalo dekket percaya bana, gabe dukak-dukak Debata. Jadi, dukak-dukak Debata, ya. Molo orang tua, molo enggo dukak nina, pasti warisen orang tuana be dukak. Oda mungkin warisen orang tuana mi dukak sideban. Ya. Pasti mi dukakna. Bagi ma mo Debata, molo enggo aku gabe dukakna, kerna aku enggo menjaloken ia, percaya ndai bana, en ndai upahku menjadi dukak-dukak Debata. Berarti aku ahli warisna. Kade ahli warisna? Sorga. Kekekalen. En mo ibereken bangku. En mo ahli warisna. Ya. Kerna enggo aku gabe dukak Debata. Kerna enggo aku gabe dukakna. Kade bagianku, kade janjina. Ya. Ibain menjadi dukak-dukak Debata. Berarti kalau mula enggo aku dukak Debata, kerna enggo menjaloken ia dekket percaya bana, be Tuhan Jesus ndai, aku mo salah sada ahli warisna. Kade warisenna? Sorga. Kekekalen. En bagianku, en mo janjina. Ayat 13, sinitubuhken oda bai jelma nai kerna nggelluh, rimbaru idi bai Debata nai ngo rohna. Ia. Ia oda kerna keinginen jelma. Ia. Oda kerna keinginen daging jelma marang pe Maria, tapi ia rohna i dike nai, ia, bai Debata nai ngo. Anak dari Roh Kudus molo bahasa Indonesia. Ayat 14, ya. En mo siidah. Jadi, molo lot kubege, marang nggati dengan-denganku marang pe kubege bagi, masa Tuhanna jelma nina. Masa jelma menembah jelma nina. Kerna oda iantusi makana idokken menembah jelma. Makana iejek. Nan si menolak en, isen deng kalon idokken lot menjalo, lot menolak. Berarti si menolak en, en mo si mengejek i. Masa jelma menembah jelma? Masa Tuhanna jelma? En mo nggati kubege. En ayatna partua nami. En ayatna isen. Kade nina ayat si pelempat, en lot ayatna, en jelas en. Makana ulang nenan, memang isen idokken lot menolak, lot menerima. Si menolak en begeken ayatna en. Kade nina, menolak Tuhan Jesus bahwa Jesus en mo Allah, en nia ayat 14. Johanes 1 ayat si pelempat. Enggo gabe jelma Kata i, janah merian i tengah-tengahta. Enggo siidah kesangapen, imo kesangapen ijaloken gabe Anak sada-sada ni Debata, ai merkite ia ngo ipetalar Debata dirina. Firman itu telah menjadi manusia. Enggo gabe jelma Kata i. Si mendokken waktu i sorga, si menciptaken pertibi en, jadi mo terang nina, jadi. Jadi cakrawala, jadi. Pisah laut dengan darat, pisah. Ya. Hanya dengan kata i sorga nai jadi karina pertibi en. Tapi molo naing menanggung dosanta, ia harus susur i sorga nai. Makana ipake mo rahim Maria. Makana imo idokken enggo gabe jelma Kata i. Kata si ni sorga ndai, si rebbak Allah ndai, enggo gabe jelma. Imo Tuhan Jesus, en mo terang ndai. Lako menerangi pusuh peratenta en, si nggelap en. Enggo gabe jelma Kata i. Firman telah menjelma menjadi manusia. Makana, oda ne lot molo ise si menolak, si mendokken masa jelma menyembah jelma, masa Tuhanna jelma, nggati kalon kubege bagen. En mo ayatna, Allah Firman menjelma menjadi manusia. Ia Allah menjelma menjadi manusia. Ya. Makana Tritunggal nina, waktu i sorga ia Allah. Menjelma menjadi manusia, Yesus, malaikat Gabriel memere gelarna. Hai Maria, engkau akan mengandung seorang anak laki-laki dan berilah namanya Yesus, karena dialah yang akan menyelamatkan umat dari dosa mereka. Ya. Langsung ibaing pekerjonna yang menyelamatkan umat dari dosa mereka. Berilah nama Yesus, makanya Yesus en mo menyelamatkan jelma i dosa nai. Enggo menjelma menjadi manusia. Ya. Dekket kade ibereken kesahna mate kayu persilang. Ya. Ndai molo menciptaken pertibi en hanya kata i sorga nai jadi kerina. Tapi menyelamatkan umat dari dosa idokken malaikat Gabriel ndai, ya, harus ia menjelma menjadi manusia. Susur ia i sorga nai. Mate ia i kayu persilang. Ya. Dekket kade ikalahken maut ndai, keke ia i petelluken, balik ia mi sorga. Merkade ia si, ya. Karena si nai bekasna, i sorga nai kin ia susur, dekket merkade si peradeken bekas bi kalak percaya bana. Jadi, molo lot selama nen mendokken masa Tuhanna jelma, masa jelma menembah jelma, en lot ayatna. Allah menjelma menjadi manusia, Firman menjelma menjadi manusia. Jadi oda jelma menembah jelma. Allah imo Tuhan Jesus. Lot ma kop ayat sideban. Molo ise percaya mendahi Bapa, ya. Barang siapa percaya kepada Anak, baru percaya kepada Bapa. Oda mungkin anak-anak Debata ndai marang pe Jesus ndai enggo pernah mi sorga, oda percaya. Apalagi mo Debata si oda si pernah siidah. Makana melalui en mo ipentadaken dirina. Firman menjelma menjadi manusia. Kata i enggo gabe jelma, imo Tuhan Jesus. Si roh menerangi mi pertibi en enggo roh ia. Nalako menerangi, menerangi pekirenku, menerangi pusuh peratenku, menerangi penandaingku. Kerna sebenarna oda kutandai, makana kutolak. Berngin en boi mo sibettoh. Firman telah menjelma menjadi manusia. Kata i enggo gabe jelma, imo Tuhan Jesus. Enggo roh mi pertibi en, nalako menerangi pusuh peraten jelma si nggelap en. Makana, molo minggu si lalu, en pengakuan Jesus. Akulah sumber hidup. Sumber, sibettoh sumber. Molo takal lae, ya. Isi nai sumberna pasti oda kekurangen sabah lae. Molo njolmit i gembar takal lae i. En mo Tuhan Jesus, akulah sumber hidup. Aren boi sebege aku mo terang dunia. Aku terang dunia. Molo si minggu si enggo lewat, aku mo sumber hidup nina. En aku mo terang dunia. Ya. Kubacaken situk nai lot ma idokken i Johanes 8 kade nina. Johanes 8 ayat 12. Lot ma idokken isi kade nina. Aku ngo penendang dunia en. Barang ise mengekutken aku, oda harapen merdalan i bas si nggelap. Molo bahasa Indonesia idokken, akulah terang dunia. Barang siapa mengikut aku, ia tidak akan berjalan di dalam kegelapan, melainkan ia mempunyai terang hidup. Molo ise mengekutken aku, oda harapen ia i bas nggelap. Ia. En mo idokken Tuhan Jesus. Akulah terang dunia. Barang siapa mengikut aku, ia tidak berjalan dalam kegelapan, melainkan mempunyai terang hidup. Molo bahasa Pakpak, kade nina ndai, aku mo penendang dunia en. Barang ise mengekutken aku, oda harapen merdalan i bas nggelap. Iya. En Tuhan Jesus sendiri mendokken. Percaya ngo kita en. Boi sirenung-renungken kata ni Debata en. Sirimangi mbages. Ya. Sibaca ulang, sirimangi mbages, tuhu ngo en. En tuhu. Makana isen nde idokken, ia roh mi mendahi milikna, tetapi oda ijalo ia. Dia datang kepada milik kepunyaannya, tetapi milik kepunyaannya tidak menerimanya. Kasa oda menerimana? Karena oda itandai Allah ndai enggo menjelma menjadi manusia. Firman menjelma menjadi manusia. Kata i enggo gabe jelma. Jadi lot ndi janjina isen. Sikalak menjalosa, sikalak menerima ia bahwa Yesus en mo Allah i, kade ndai idokken isen. Ibere kuasa menjadi anak-anak Debata. Barang siapa yang menerimanya, diberinya kuasa menjadi anak-anak Allah. Ndai enggo sidokken sibettoh di situ, molo anak pasti lot, molo enggo menjadi anak pasti lot warisen bapana. Iya. Berarti aku enggo gabe anak Debata karena enggo menjaloken ia dekket percaya ndai bana. Iya. Ende janjina. Ibereken kuasa menjadi anak-anak Debata. Upahku kade, berarti aku mo salah sada ahli waris Bapangku ndai. Aku mo salah sada ahli waris Tuhan Jesus ndai. Kade ahli warisna? Ya. Sorga kekekalen. Molo bahasa Pakpak, sorga kesenangen i. Makana oda kessa lagu. I sorga kesenangen i, isi ngo teddoh ukurki. I sorga kesenangen i, en mo ahli waris, ya. Molo aku percaya bana, molo aku menjaloken ia, aku gabe anak-anak Debata. En mo partua nami, berngin en kata ni Debata si boi sirenungken marang pe sirimang-rimangi. Kata i enggo gabe jelma. Iya. Firman itu telah menjadi manusia, itulah Yesus. Enggo roh mi portibi en, nalako menerangi, menerangi pusuh peratenta, menerangi penandainta, pengenalenta akan Ia, bahwa Ia mo Allah i, enggo menjelma gabe jelma, imo Tuhan Jesus ndai. Jadi, kalak si menerima Ia ndai, si menjalosa, ia, ibere ndai gabe anak-anak Debata, ahli warisna. Lias ate, en mo kata ni Debata si boi sibege berngin en. Lias ate partua nami, mersodip kita. Lias ate idokken kami dempak ko Debata Bapa nami, imo Tuhan Jesus si mengkekelengi kami. Berngin en enggo ibege kami katamu si mbadia en, Tuhan. Allah ataupun Firman telah menjelma menjadi manusia. Kata i enggo gabe jelma, enggo roh mi portibi en menerangi, menerangi kami jelma, menerangi penandai nami dempak ko, menerangi pusuh nami si nggelap en. Molo oda itandai kami selama en ko Tuhan, makana lot jelma mendokken jelma menembah jelma. Lot ma mendokken masa jelma Tuhanna. Oda iantusi Tuhan, berngin en boi mo ibettoh kami katamu si mbadia en, ibagas Johanes 1 ayat 14 en, kata i enggo gabe jelma. Firman itu telah menjadi manusia. Imo Tuhan Jesus. Tuhu mo Tuhan, enggo ko i portibi en, terangi mo pusuh peraten nami, asa terang itandai kami ko bahwa ko mo Allah i. Enggo gabe jelma. Imo Tuhan Jesus. Lias ate Tuhan Jesus, bagi ma si menjaloken kono, dekket si percaya bamu, lot idokken ko, ijanjiken ko Tuhan Yesus menjadi anak-anak Debata, menjadi ahli warismu, hidup dekket kenggeluhen si aman si mendahi mo bagian nami. Lias ate Tuhan Yesus, bagi ma berngin en si enggo memegeken katamu en melalui Facebook marang pe live streaming Kemurahan en nai Tuhan. Tong mo ipido kami mendahiken kono. Ko mo kiperjelas perkataanmu en. Ko mo kiterangi katamu en ibas pusuh peraten nami gennep. Asa jelas terang bai nami bahwa ko mo situhu-tuhuna Allah i enggo gabe jelma. Lias ate Tuhan Jesus, idokken kami berngin en. Molo kami mengekutken kono, oda kami merdalan ibagas gelap, tapi kami mempunyai terang hidup. Lias ate tah lot partua nami berngin en ibagasen persakiten Tuhan, marang pe bagas persoalen berat, tong ngo ipesoh kami mendahiken kono. Tuhan, tolong mo ia. Katamu en mo perjelas bana, asa merpengharapen ia bamu, asa percaya ia bamu, bahwa ko mo situhu-tuhu Allah i, bahwa ko mo situhu-tuhu kata i enggo gabe jelma, imo Tuhan Jesus. Lias ate Tuhan, ibas perjumpaan nami berngin en Tuhan, aku pribadi teddoh ngo ukurku be sukungku ndai Tuhan. Boi kelak kami rebbak i sorga, rebbak kono, merlolo ni ate dekket menyembah ko mo kami i sorga i. En mo teddoh ukurku Tuhan, dekket memohon aku bamu, asa lot ma mo si memegeken katamu en, percaya bamu, oda menolak ko, dekket roh ia secara pribadi bamu, menjadiken ko Tuhan Juru Selamatna, percaya ia bamu, bahwa ko mo Allah i enggo menjelma gabe manusia, imo Tuhan Jesus i. Lias ate Tuhan, ndai kami roh mi sapomu en, dekket rebak-rebakken partua nami Kakak Anggi, mengrimangi katamu en. Buat mo Tuhan, asa tong irimang-rimangi kami, asa maharga katamu en bai nami Tuhan, asa boi katamu en boi menjadi pengharapen nami nggeluh i portibi en. Isembah kami ko, ibagas gelarmu kami mersodip dekket mendokken lias ate. Amin.